Ŋuɛ̈ni, ŋuani cikɛ ro̱ŋ. A go̱r jɛn ɣöö dee lar yɛ. A kä ŋäc yɛn a bäni rɛy wecdan ŋuani cikɛ ro̱ŋ. Ɛn duɔ̱ɔ̱pdan ci ŋuan ro̱ŋ kɛ jɛ ŋäc kɔn ɛn ɣöö cieŋ tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn rɛy wi̱i̱ni kɔn, kɔn i̱ kɔn la̱t Nuääri, ci ŋuani cikɛ ro̱ŋ. Ala ŋuɛ̈t jɛn go̱o̱rɛ bieyni ti da̱a̱ lɛthɛ. Ŋuɛ̈t go̱o̱rɛ war, ŋuɛ̈t go̱o̱rɛ thurwali ti gɔw kiɛ ti da̱a̱ jälɛ jɛ rɛy tɛkɛ. Kɛ dɔ̱ŋ ba jɛ wä bɛ jɛ gua̱a̱r kiɛ dɔ̱ŋ ba ŋa̱c ɛn ɣöö jɛn i̱ tëëkɛ duɔ̱ɔ̱r. Ala ŋuɛ̈tni täämɛ kä dual kɛnɛ lo̱ŋ ɣöö mi jal kɛ bi̱i̱ mi jiäk la ja guic ɛn ɣöö ji̱n ba ji̱ lo̱k ɛ nyal. Nyal cɛ go̱r bieyni dämaar kiɛ nyimaar. Ɛnɔ, ji̱n nyal bä jäl kɛ bi̱i̱ mi ci rɔ luɔt, cɛ kɛn ɛ ca ji̱ kuɛn, ji̱n wut bä jäl kɛ bi̱i̱ mi ci rɔɔdɛ luɔt, cɛ kɛn bä ɣöö ca ji̱ kuɛn. Dee kulɛ jiök nɛnɛ, a lɛni yɛn. Kɛ mi wi̱i̱ lät, bi mɛn go̱o̱r lɔcdu jɛ bä, bi jɛ cu jek. Dee kulɛ jiök nɛnɛ. Mi ci gua̱a̱th di̱t kä mi ci cop, la ti diaal ɛ go̱r yɛn kɛ ti, tin bɛr lɔcdun la kɛn wi̱i̱ a thil luɔt. La focus kä kɛl, ce̱tkɛ ɣöö dɔ̱ŋ bi focus kä ɣöö bä lät, bi gaatkä bikɛ duɔ̱ɔ̱r jek, bi ciekdä bɛ duɔ̱ɔ̱r jek, ɛnɔ, kä ciek bä bɛ focus kä ɣöö dee cɔwdä dee tekɛ tëk mi gɔaa, cɔwdä dee tekɛ mi jek ɛ bä, kɛ ɣöö dee gaatkä dee kɛ rɔm, kä dee rɔm. Tɔ̱tɔ̱ kɛn kɔn na focus thi̱n. Ciɛ jɛn. So yɛn ŋuɛ̈ni pa̱nykun la lɔcdun palɛ jɛ piny. Go̱o̱ni duɔ̱ɔ̱p bi raan bɛ lät kɛ jɛ. Yɛn pa̱nykun cua lɔcdun cua jɛ jakä ɣöö ba jɛ tiam. Bia ti ci rut yɛn lut bia kä la̱t. Ci kɛ ɣöö dee palɛ math kuaŋ, palɛ math tapkä, kiɛ math wal in kɔn tin yar kɛ ŋi̱th naath. A dee ini guic in ɣöö nɛmɛ jiäkä kɛ ɣöö cɛ latdi. Dee jiök nɛnɛ. Bɛ ji̱ kɛn run mi wi̱i̱ jɛ kɛp nɛmɛ. Ɛ kɛl mi dee ji̱ kɛn, then go̱o̱r in ɣöö dee nyuak yɛ kɛl.